Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. India laga Defence Minister Rajnath Singh pra koise, Afghanistan te etia ki hoi ase, etu pra India te bi notun security sawal uthi ase. Kintu tai koise ki central sorkar toh hoshiar hoi kena ase. Aru ki laga situation hoile bi sabole paria laga jaga te ase koise. Singh pra third Balramji Das Tandon Memorial Lecture Punjab University Monday din te kotha koa homoi aru koise anti-national force kun ke bi Afghanistan te ki hoi ase etu laga advantage loi kena border terrorism anibole nadibo koise. Singh kun video conference pra national security mamla opor kotha koi thakise, tai koise Indian manu khan laga security logote tai khan aru bi chinta ase national security laga point of view pra. Modi pra lead kura sorkar tu center te bishi alert hoi kena thakia janaise. Taliban pra Afghanistan te August 15 pra control kuri loise aru kunuba din pra dangor city sob loi loise. Kerala Congress laga bitor te jamela kunuba thakia homoi aru bi diktar kuri dise. MLA AV Gopinath party laga primary membership pra resign kuri loa piche te tai laga resignation tu district president khan laga naam announce kuria piche ahi ase. Gopinath kun Alathur Assembly Constituency ke State Assembly te represent kure. Tai Palakkad DCC laga president kuri kena ahishe 2007 pra 2009 tak. 2006 aru 2016 te tai assembly polls te tai contest kurishe. Hoile bi jitibole paria nai. Media khan ke Gopinath pra tai Congress logote thakia 50 saal toh khotom kuri ase koishe. Congress leaders khan pra tai ke nicha dikha dia nimite party charibole lagia bi koishe. Gopinath aru state Congress laga leadership bitor te khushi nathakia toh assembly election laga time pra shuru hoishe. Etu homoi Uttar Pradesh te bi All India Congress Committee laga duita senior members party laga primary membership pra ulai jaishe. Taijon koishe ki purana aru mon di thakia Congress leaders khan ke hisab kuria nohoi. Etu nimite chari ase koishe. Shailendra Singh aru Rajesh Singh pra taijon laga resignation letters party UP unit president Ajay Kumar Lalu ke patai dishe Sunday te. West Bengal Bishnupur laga MLA Tanmoy Ghosh Monday te Trinamool Congress join kuri loishe koi kena ki BJP te kunuba kunuba ke diktar kuribole thakia laga politics kheli ase. Ghosh pra reporters khan ke koishe etu party pra West Bengal manu khan laga bich te jamela anibole kuri ase. Etu karne tai TMC te ahi ja koishe. Tai pra aru manu khan ke TMC join kuribi koi kena matishe. West Bengal laga bhal nimite aru Chief Minister Mamata Banerjee laga hath bi takat kuri dibi koi kena matishe. Ghosh toh age te TMC te thaki kena March te BJP join kurishe, state election laga thik age te. Tai etu time te Bankura district laga Bishnupur town te TMC youth president aru local civic body te ekta councillor thakishe. Ghosh ke party te wapas swagat kuri kena state education minister Bratya Basu pra koishe BJP toh TMC laga khilaf post poll karne violence karne badla lobole kuri ase. Kintu tai khan politically larai kuribo koi kena BJP pra alag manu bishi bi tai khan logote contact rakhia koishe. Olop moina jate BJP toh West Bengal laga 292 seats thakia te 77 jitishe aru Trinamool 213 seats jitishe. Mizoram te African Swine Fever karne 5 moina bitor te 25,000 nishina gahori laga jan jaishe. Etu pra 121 crore pra bishi loss kuri dishe koi kena State Animal Husbandry and Veterinary Science Department laga senior official pra janai dishe. Joint Director Livestock Health laga department Doctor Lalmingthang pra koishe 11 district te 239 bosti nishina te ASF pra affect kuri dishe, kuntu pra rupees 121.49 crore monetary loss hoi kena ase. Sunday din te bi 130 gahori bimar laga report kurishe aru etia toh sob milai kena gahori khan muri ja toh 25,256 hoishe aru monetary loss toh rupees 88.39 crore hoishe. Nohoile bi total loss toh etu pra bi bishi hobole pare. 239 bosti namilai kena 1000 nishina gahori bi murishe. Mizoram laga 11 districts majote Aizawl he sobse bia pra affect kuria district ase, kintu 10,766 gahori nishina murishe. Etu piche te Lunglei 4129 aru Serchhip 3490 te ase koi kena Lalmingthang pra janai dishe. ASF laga first outbreak toh March 21 Lunglei district laga Lungsen Bosti, South Mizoram te report kurishe. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Code. Ja hafta August 23 te Hornbill TV pra Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 thakia opor Dimapur te manu khan market te mudu khola khuli bikri kuria expose kuri kena public laga opinion lua piche te moi khan jani paishe ekta mudu bikri kuria restaurant toh police pra ahi kena bon kuri dishe koishe. Hornbill TV laga report ola piche te. Hoile bi moi khan dikhi pai ase expose nakuria restaurants, clubs aru dukan bishi etia bi khola khuli bikri kuri kena mudu bikai ase. Dimapur te ekla nohoi kena sob Nagaland te etu Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 toh bhal pra implement nakuria dikhi pai ase. Moikhan etia yate Eros Line te ahina ase. To moikhan last week etu openly mudu bikri kura laga moikhan ekta duita dukan moikhan expose kuri kena apni khan ke dikhai dise. Aro moikhan aji ground report kuri kena moikhan etu Midland PWD te ekta Hotel Palace koi na tate last week moikhan expose kuri dia piche te moikhan sources pra koise, janise ki police khan ahi kena etu Hotel Palace tu seal kuri di kena bon kuri kena ase. Hoile bi moikhan yate aro yate ground report yate etu colony etu Eros Line te ahi na moi la piche te thaka la etu hotel khan bi etu ekta openly bikri kura la ekta jaga ase. Sob manu bi jane etu, hoile bi moikhan expose nakura karne etu action lua nai niki, etu ekta sawal ase. To moikhan aji moikhan yate ground report karne moikhan etu business tu kinika jai ase, moikhan jai kena yate aha homoi moikhan ke dikha piche te etu dukan yate moi la piche te thaka tu dukan khan tu bon kuri dise. Alop age te 2 minutes nisna te moikhan aha piche te dukan tu khula thakise, hoile bi moikhan ke dikhi na, moikhan la badge dikhi na 2 minutes age te etu dukan khan bon kuri dise. To ekta sawal hudi bole mon to etu Hornbill TV pra etu expose nakura khan ke etu naduribo niki? Na etu moikhan e expose kuri dia karne etu bon kuri kena etu khan ke action lobo niki laga ekta sawal ase. To moikhan hudi bole mon tu etu ekta Midland PW colony te ekta last time expose kuri dise, expose kuri dia la bon kuri dise. Hoile bi alag colony, alag area, alag dukan, restaurant, pub, bar khan rati rati te etu openly mudu bikri kuri kena etu thaka khan ke kile action naloi? Etu Prohibition Act implement kuri kena action loi ase koile kile ekta hotel moikhan expose kura ekla ke bon kuri kena dusra khan dukan kile etu dusra khan opor te kile check kuri kena etu bon kura nai, kile action lua nai, etu ekta question moikhan sob hudi bole la ase. Aji laga etu ground report ase, moi Adona Harry with camera person Arun Lota for Hornbill TV, Dimapur. Krishna Janmashtami nohoile Janmashtami tu Hindus khan laga ekta festival ase, kuntu hodai sal mane. Etu festival tu Hindus khan laga Bhagwan Krishna laga janam din ase. Dunia aro desh te thakia Hindu laga dhorom mania khan sob aji laga din mani thakia nishina Nagaland te thakia Hindu community khan bi aji laga din toh mani ase. Kintu ami khan sob jani thakia nishina etia jai thakia COVID laga pandemic toh public events aro festive programs sob karne bi ekta challenge ase. COVID-19 laga bimari phelai ja rukhabole karne government pra alag alag restrictions khan thali kena ase aro festivals khan manibole bi alag restrictions thali kena ase aro SOPs khan strictly manibole bi koi kena ase. Enika diktar homoi te manu khan etu laga festival kinika mani ase, ami khan laga reporter Kekhrie Sino pra etia ground report dibo. Over to you, Akhre. Etu introduction apni di dia nishina moikhan etia Dimapur la ekta mandir te ahina ase. Aro apni khan background te dikhi pabo manu khan etu Janmashtami celebrate kuribole manu bishi bi turn up kurina ase. Aro sob manu, para tak sob manu mask toh cholai na ase. Aro yate etu moikhan etu mandir la etu president lo te ase etu la. Aro tahan aji etu Janmashtami lo kina celebrate kure. Aro tahan etia tak bi ki kuri ase. Aro ahia hours khan bi kina kuri di jabo, etu bi hudibo. Hoile first moikhan etu la ke mandir la naam bi hudibo. Etu Sri Sri Radha Govinda Sevashram, West Pier Colony, Dimapur ase. Acha, to apni khan la etu festival to aji kina celebrate kuri na ahi ase? Etu bahut sal pora ami etu kuri ase, every salote etu aji Krishna Janmashtami koi, etu Janmashtami te ami rati 12ta time te tai jonmo laga mane etu onusthan kori thake. Aru etu nimite amar etu Sri Sri Radha Govinda Sevashram Mandir te ami khali aji nohoi, amar annual utsob bi ase etu. Etu te ami Krishna Janmashtami te ami annual utsob hisab mani thaki. Aru etu karone ami naam jogyo, kali rati morning pora naam hobo, Hare Krishna Hare Naam, etu naam kori thakibo continuously 2 din. Tar pisote goi kene 3 tarikhe morning te jai kene etu khotom hobo. To apni khan etu ini moikhan ena dikdar paine thakia homoi te, etu pandemic homoi te, moikhan apni khan etu celebrate kura, etu Janmashtami celebrate kura toh dusra saal khan logote kina alag ase? Kile koile dusra saal khan te toh, age saal khan te toh etu pandemic toh thakia nai toh. Aru etu saal ena pandemic la homoi te bi celebrate kuri ase toh. Poila la saal aru etu la saal toh kina alag ase? Etu laga alag ase mane ki, poila laga saal te etu sob manu khan etu logote mili kene স্বতঃস্ফূৰ্ত ভাৱে এইটো মানে উৎসৱটো পালন কৰিছিলে। কিন্তু এইটো যেতিয়া pandemic situation আছে, সেইটো নিমিত্তে আমি মন্দিৰ ফালৰ পৰা, আমাৰ DC পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈছে যে এইটো তাই কাৰণে এইটো অনুভৱ কৰিছে যে ক'ভিড SOPটো মানি কেনে এইটো কৰিব লাগে আৰু 50% লগা এণ্ট্ৰেঞ্চ ইয়ে কৰিছে আৰু কৈছে যে 50% অফ the মানে ইয়ে ছিটিং কেপাচিটি আমি এইটো মানুহ কাৰণেকে গোটাব পাৰে মন্দিৰতে, ভিতৰতে, আৰু নহ'লে বাহিৰতে চব থাকিব। আৰু এইটো ক'ভিড লগা যিটো SOP আছে, সেইটো আমাৰ ওপৰতে চাইছে। আমিতো হেণ্ড চেনিটাইজাৰ বি ৰাখিছে, মাস্ক বি ৰাখিছে, যোনে যোনে মাস্ক অনা নাই তাইকে মাস্ক দি আছে, হেণ্ড চেনিটাইজাৰ দি আছে। আৰু এনেকুৱা আমি এইটো মানি কেনে আমি এইটো উৎসৱটো চলাই আছোঁ। To apni to etu aji Janmashtami la din te, apni khan la Lord Krishna la birthday la din te apni manu khan ke ki message dibo? এইটো লৰ্ড কৃষ্ণ লগা লগতে আমি এইটো মানুহখিনিকে এইটো কৰি আছে, মানে মেছেজ দিব, চব মিলি কেনে থাকিব লাগে আৰু লৰ্ড কৃষ্ণৰ লগত কাৰণে মানে লৰ্ড কৃষ্ণৰ ওপৰতে আস্থা ৰাখিব লাগে আৰু চব মিলি কেনে চলিব লাগে। আৰু এতিয়া যিটো পেণ্ডেমিক চিটুৱেশ্যন আছে, এই চিটুৱেশ্যনতে চবে নিজৰ নিজৰ সাৱধানতা অৱলম্বন কৰি কেনে চলিব লাগে। To moikhan huni lua nishina tahan etu aji Janmashtami din toh tahan karne bishi special din ase aru koa nishina ena hoile bi tahan bi SOPs khan bi follow kuri ase aru etu Dimapur la DC para bi ene proper permission loina etu celebrate kuri ase ena koine bi jani paise. Back to you, Atu. Thank you so much for the information, Akre. Etia aru age news purbo. Olop din agete tai laga baba muria karne MMA fighter Dinesh Naorem wapas ghor puncha pichete bishi mon dukh hoishe. Airport te tai laga ama aro bhai khan tai ke lobole aishe. MMA fighter kun Kakching District Manipur laga ase. Tai ke fans aro supporters khan bi greet kuribole airport te aishe. Women party ba. August 24 pra 28 tak Kazakhstan te pra lua GAMMA MMA Championship te Dinesh Naorem gold medal aro silver medal paishe. Mixed martial arts aro striking martial arts te Dinesh to 56.7 kg category te compete kurishe. Striking MMA discipline te Dinesh to Yermakhan Orentayev, kun Kazakhstan laga ase, tai logote hara pichete silver medal paishe. Dinesh to fight te control thakia homoi te Kazakhstan fighter logote submission pra harishe. Agete Dinesh to fellow Indian fighter Vishnu Warrior ke semi-finals te haraishe. Aru MMA discipline te 56.7 kg te Dinesh Kazakhstan laga fighter Usen Murzabek ke harai dishe. Dinesh to tinta rounds tak dominate kuri kena tai gold medal to paishe. Etu laga agete tai fellow Indian fighter Aransanpa Uzukum ke semi-finals bout te haraishe aro quarter final te Dustin Nazarudinov, kun Uzbekistan laga ase, etu ke harai dishe aro India overall four gold medal paishe. Manipur te Assembly Polls 2022 te jabole thakia te Congress Party laga Central High Command pra state te duita dangor leaders ke phataishe. Party ke wapas uthabole koshish pra AICC election in charge aro former Union Minister Jairam Ramesh aro AICC in charge Manipur Bhakta Charan Das kun khan state te 5 din nimite visit kuri ase. Taijun party functionaries khan logote meeting khan kunuba luishe. 27 tarik te Jairam Ramesh puncha pichete tai grassroots level pra party ke mazbut kuribole kam kuri ase. Constituencies bishi te membership campaign kuri kena. Congress Bhavan pra function ekta lua te Jairam Ramesh pra koishe Delhi te Narendra Modi ase aru Imphal te Narendra Modi nathakile bi Biren ase. Aru tai Chief Minister khuria laga countdown shuru hua koishe. Ramesh koishe Manipur laga kismat to manu khan pra hi faisla kuribole lage. Aru Congress pra Manipur te 15 saal power chulai kena progress aru advancements ania to BJP sorkar pra misa mishi philai di ase koishe. Modi aru Biren Singh duijon bi bishi jaldi power pra hati jabo koishe. Narendra मोदी हैं, उनको कुछ लोग नरेन करके बुलाते हैं। पर इम्फाल में जहां चुनाव होने वाले हैं, जहां इलेक्शन होने वाला है, इम्फाल में नरेन नहीं, बीरेन है। और आज शाम बीरेन का काउंटडाउन शुरू हो गया है। 2024 में हम नरेन को tata bye bye बोलेंगे। Bhakta Charan Das pra koishe grassroots level laga leaders khan Congress join kuribole mon thakia pra dikhai ase ki ahia election te Congress bhal pra perform kuribole paribo aru power te wapas ahibole paribo. 63.09 crore pra bishi COVID-19 vaccine dose khan tu center pra state aru union territory khan karne provide kuri dishe. Kuntu tu direct state procurement category laga under te free ase koi kena Union Health Ministry pra Monday din te koishe. Eneka hoi kena 21.76 lakh pra bishi doses tu pipeline te ase aru 4.87 crore COVID vaccine dose khan aru bachi kena ase state khan ke. COVID-19 vaccination laga scope tu expand kuri kena desh laga jaga sob te punchibole karne center pra commitment loi kena ase. Nationwide vaccination drive laga part te center pra state khan te COVID-19 vaccine khan free pra provide kuribole support kuri ase. COVID-19 vaccination drive laga universalization te notun phase hisab te desh laga manufacturer khan pra produce kuria te center sorkar pra 75% to procure aru supply kuri dibo state khan karne free pra. COVID-19 pandemic karne Maharashtra te temples khan sob bon kuri kena ase. Bharatiya Janata Party pra temple khan khulai dibi koi kena protest kuribole laga age te police pra Ram Kadam te Mumbai te detain kuri loishe. BJP khan pra Siddhivinayak temple laga bahar protest kuribole ase koi kena jania piche te police khan bishi etu jaga te lagai di kena ase. Nagpur te bi BJP workers khan bishi jama kuri kena temple te protest kurishe. Pune te Maharashtra BJP chief Chandrakant Patel bi protest te join kurishe. BJP khan toh state sorkar ke temple nakhula karne criticize kurishe. Party leaders khan pra koishe sorkar toh restaurants aru bars khan toh khulabole pare, hoile bi temples toh nakhulai. Etu te social activist Anna Hazare para bi sorkar ke criticize kurishe aru agitation thakile tai bi support kuribo koi kena janai dishe. China para US ki koishe Afghanistan laga situation toh fundamental bhule hoi ase aru sob party khan para Taliban logote contact banabole aru actively guide kuribo bishi jaruri hoishe. America laga troop withdraw kuria toh terrorist group khan karne opportunity toh provide kuri ase resurgence kuribole. Sunday din te Chinese Foreign Minister Wang Yi aro US Secretary of State Antony Blinken majo te phone pra kotha kuria homoi Afghanistan laga situation te discuss kurishe aro Afghan civilian aro diplomat khan ke August 31st tak bitor te airlift kuribole US aro NATO pra deadline dishe. August 30 te shooter Avani Lekhara pra history ekta bonaishe. Tokyo Paralympics te first Indian women gold medal jiti kena. Lekhara 19 sal maiki ase, kun pra 249.6 point pra world record banaishe aru etu toh Paralympic te bi notun record ase. Indian athlete majo te tai fourth manu ase kun pra Paralympic Games te gold medal anishe. SH1 rifle category te shooter khan pra gun toh arms te dure. Enika hoi kena tai khan laga theng pra impairment toh kure. Etu game te kunuba khan pra buni kena kuria aro alag khan para toh khara kuri kena compete kure. Etia karne imani hobo aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.